Ofanehema ihema hanoa ihe oseni oe lo ifofoga muna eniloto te auvale Auto eloto morte tanibe hewisa oga vai uapo o manatureva isi osino Isi ikakala oho kuloto koi utaala o ekunofo o Yahweh te utangi le mamai oku ongo kisi oku Ikai te ulama ke tatana ai ofana ia ta koema si wilo ta I heve e vai I he o se ni oe o fama te taiamo e mi kuomore ke moukubia te oku ife o Yahweh te utangi le